Mchaka cha 2019 Mesho amene ndi oyimba nyimbo za lokolo anatutumosa anthu pamene anayimba nyimbo ina imene mutu wake ankati mizikiti ichoke. Mu nyimbomo ankayankhula kuti mizikiti ichoke, nyama ya nkhumba izidibwa, ndipo mpingo wa Seventh Day authese ndi cholinga chokuti abakha azikoma. Koma anthu ochuluka nyimboyi anayilandira mosiyanasiyana, ndipo kunapezeka nokuti mkuluyo wamangidwa chifukwa cha nyimbo imeneyi anakakhala kuchichiri kwa zaka zokwana ziwiri. Funso lalikulu ndilakuti atatuluka moyo wake ukuyenda motani. Mu video ya msiku lero ndikhala ndikuchedza naye limenenso ndikumufunsa mafunso ochuluka amene akuthandizireni kuti mumvesese moyo wake wa nyimbo komanso mu nthawi imene ulamuliro pandale walowerera ku music industry. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Ndalankhulira kale mu nthawi ino ndili ndi oyimba muli bwanji? Ndili bwino muli bwanji bwana? Inenso ndili bwino. Ziko mukwambia. Ndakulandirani kuno kwati. Ziko mukwambia. Mpepo ndi mitambo patali kumabe ndikhobe kuti kandi interview yabwino. Ya kwambiri. Choyambirira mwina mwake anthu atakudziwani kuti kodi musiku lero ndikucheza ndi ndani? Siku lero mukucheza ndi Mesho. Yeah. Okay. So Mesho ndikhobe kuti ndi nickname muli ndi first name? Ndinalo. Mimi ndi Anson Alfred. Anson Alfred. Yes. Okay, kuchokera Mulanje Binali. Kuchokera kwa Binali ku Mulanje. Okay, ziko mukwambiri. So choyambirira kwambiri tisanayambe mwina mwake nkhani zokhuzana kuti Amalawi anakudziwani motani kapena mwina munaboleza motani mu music. Tatilongosoweni background yanu ndi yotani kumene mukuchokera. Kumbali ya music. Yeah. Chiyambi cha music kuti ababa sopano Mesho akufuna ayambe background kuwani kulowa mu studio zinakhala motani. Chiyambi changa. Yeah. Nambira ku Chiromoni. Ku Blantyre kumene. Ku Blantyre. Yeah. Tameneyo. Ajina gadelele chingoma uyu. Avedro chingoma. Yeah. Mwazi wabwe. Yeah, ndise my brothers amene wakati ndo jana tisiya ku wachile ya. Kwambiri. Yeah. Akukhala kumene uchako kwa ntukwa. Nde ndi studio inage ya Rasta Wina Machuda Winston. Emena amajambula hapo ndi Petros Chingoma. Yeah. So pokama nebazi ne nali interested ndi kadelele uja. Yeah. Ndazachita folk studio. Nanda admiration ndiro mu studio. Yeah. Mama ndiro mu studio. Nina menya nyimbo ija ya Darling undifunira njineyo mpaga. Yeah. Okay, wait. Okay, so nyimbo imene imapezeka video, right? Imene chaini. Video imapezeka. Okay, so kwa mene mwina mwake mwango bado kumena na 2000 ma videos ni mapangire ni kwambiri makama ana 2000. Nyimbo imene mukonera pa screen akuti anaimba koyamba atalowa kumene mu studio. So mwatulusa nyimbo imene ija ndi Amalawi ayikonda. China satira ndi yani. China satira njinira kuti ida kali mu studio. Yeah. Kuna zabwera iniwa kan Deka collection. Yeah. Kutoka ku Deka huko. Na zabwera ndi Chibade. Na zabwera ntamina mamfuna katele. Yeah. Kutaka chitena contribute nyimbo mu Deka moja mu Deka collection. Is it volume 2? Volume 2 time ni cha. Yeah. Nde akumvera mmene nyimbo anango Petros anazanga mvisesa nyimbo ichi. Akula ja nyimbo yana zaitenga. Ndikuitenga basi. Zweni napizona kuti ndajitana contribute Deka collection. Funding imene inali pamene paja ndimeina ndi pangisaso kutulusa albamu yanga password. Ijamanya matije kwa apa iwendi password yanga janjani kazi yaka na kara phone. Mwene ngaize kondo password. Ndikana enda. Ndimba nyimbo tiwaimbire mnali ma hit monga abongozi mwakupuka inu koma musawone mwananu wakupuka baby ndifera iwe aba bimene nthawi imene yoyo izi zikhali zaka zamma 2009 yeah indeed. Okay, sure. Chabwino mwatulusa chimbali chano choyamba anthu achikonda achilandira chilichonse bwinobwino chapita pansika. Phindu linkapezeka bwinobwino. Phindu linkapezeka
fa aba mini kwa ujisa na ni mwa inagusa 98,000 copies. 98,000 copies. How many of 2009 ndikuzikumbukira bwino ndithu komano kungopangira kwa namba 2000 tangu zifotokoza zimene zimakhali zama copies zikoze ndikukhulupirira kuti machita copy imodzi makhala zima tapes ichi chuchen ka compact kamozi. Okay, business ija au jisa jaiwa amagulisa makavers yacha koma kwa iwe ndine tima pindula tingatika kasilivi kacha ndimeti magulisa kamile kaiti magulisa sate kwacha kasilivi kamozi kacha sate kwacha yewa magulisa zima covers leba pesa unauti koyamba akutenga 10,000 copies kina akutenga 5,000 copies mawe zosezi yambana aba mwija imataiwo season na pesa unauti yapanga zimene jazz. Okay. Nali aba mwiti amalawa anaikonda kwambiri kwake. Okay. Jabwino. Mundikupira kuti nthawi imene drama zimene zinapezeka kusokuti tiona muyambe ulendo wano opanga music. Okay. Jabwino. Nde munatulusa soma muthu pakatipo kapena? Ndina va ndachoka pamenepo natulusa nyimbo album ndo ake catalog. Imene ndimene ndikupira kuti inafika ndikatulo 2014 imene ingafune sitairo yachikondi chimene yufuna kuti ndikuchitire mahidi monga za matukutuku sifuna za matukutuku kwambiri mwake nali nyimbo ndapeza kana mwali kakafupi kokongola zina lake dizo ndiwe kuseri kwa mapiri nyimbo kati zimezo nditatu meja inakumana ndi nsika wa ujisa ukufulo pasopano hata siya kugula matepi aya pasopano kumango bena sopano ndiveve nanguchita consider DVD nagusa DVD aba manager ndabwerako basi mutango aba manager naliyo series scenario series pakati hapo then namenya ma singles munango menya ma singles tilindi tacho baba naimba efero mamugwadirisa mwana ibogosira maliro alibetende iwe efero mwezi wa hiti nyimbo menda hizi we tacho pamene paya ndachita kumpero album ina message mene munali songo munga zoti ine ndiri pachikondi no ndikhala ngati ndi kuna mbakanga ndi balimandi mulandu wake uvuta zedi maine ndalozi ancha munali nyimbo ngati zimenezo message album ina ni message message tikufuna kuna kuti tichite program ya video madongo show nazatengedwa ndi bungwe lina andipasanga ti civic education panga zakolera ni malungo kutekerani chokera kumeneko napesa kukandrama kina napesa kandrama kacha naza ndidwa phone mbita kwangwerero ananiimbira phone ya UTG Yesaya tamena amakasigula pabu pangwerero ko Zomba ndio tafika Uzomba nakumana ndi uyu producer ndi Hope Season mwanzi we takumana ndikoyambilira kuti iye ujaso akale kuti anthu anziwe chifukwa cha iwe tinaimba nyimbo samakhumudwa nicho samaopa munthu amene sanachite business including nyimbo ija imene inatipezesa mavuto kumeneko tibwera chifukwa chakuti pakhala segment itu imene ndifuna kuti mufotokoze zimene zichi ndi imene musaimepo tindingopitirira kusogola mwaiona tukhala panopa tachita kumberoso album ina last year imene ndi Dilemma mtu wake ni Dilemma imene yabweraso pansika ngati imene ilipansika panopa ilipansika komano magulisidwe ake panopa sopano popeza uno kuti munayamba ino ndi anthu kuti mwayamba ndiza kwa OG Isa zisiyana ndi Nyamata ina amene ali panopa kuti kwa OG Isa sakutani kwa OG Isa sakukuziwa komano ino yo marketing yano mwayamba ndi kwa OG Isa kwa amene anayamba ku nyimbo zawo ndi misika kwa OG Isa zitangobwera izizi za mafoni za ma WhatsApp zomangogawana nyimbo pa internet chanjani ambira anagwa mphai oyimba ochuluka anatani kodi anasiya kuimba kuona kuti phindu lake sili kutani kodi
siti kulona peza kuti tukangana nditi anyamata tina timene tilipo ase tonse tinafocus tukangana ndi anyamata amene alipo pano pawa misika ukuona motani iwe ngati mesho kuti tiyankhole kuna kuti okay fine apa ndi mmene zinthu zizilili tikatenga ndi nthawi imene ijayo ndi pano pa music ukuona motani Samu ndikuuze chinthu chimodzi. Music of course imakhala kuti ndi industry koma iwe sunganire kuti ungaidalire music mu economic quotient. For the probability. Yeah. Mabuzona kuti uimba chinthu chonena kuti chili opponent kwani. Uimba chinthu kathu mapala. Leso si chinthu choto wachikonzekera kuti izizo ndikupita kukapanga. Oh no, ndi business inde. Zimangomera kuti music ili ndi ma option ambiri. For instance muli ndi chingozwe. Wopita kuimba kumene kuchita haya. Ndi kayanza twa kusegula maloji. Tipita kumene tikaimba. Ndi kusoma kuja unakhomera ma backup ali ma radio ena ndi ma backup. Mapesa ma royalties. Kubanga. Zimezi yazo zimakhala kuna kuti pa daily lives yako izikuteka bwana bwana. Zimakhala kuna kuti moyo wako kutani? Kuteka. Sapano tili pa nkhani yokhuza ndi kuimba. Mu chaka cha 2019 ngati sindikulakwisa. Pa social media panazapezeka nokuti patuluka uthenga umene kwambiri unalo ukhumudwisa. Kwa ena unali ukuti ena mauzitengera ngati nomo. Kwa ena amati ayizamba kulowa ndale. Tinamva kuti mwatengedwa ndi apolisi. Pa nkhani yokhuza nokuti munaimba nyimbo. Nyimbo anthu ena amalankhula kuti ayi nyimbo inali yabwinobwino. Ena angofuna kuti ndale zilowepo. Ena amati ayi nyimbo ija munaimba ndi cholinga chokuti ena akana kutumani ndi cholinga chofuna kunyazisa mtundu wina wake. Tandifotokozeni zinakhala motani. Nyimbo ija ngoti tinene chonchi. Malawi kuli ma building amene timapanga muza sukulu. Ngati kunena chonchi. Ndi ambiri. Anthu timachitenga ngati education ya ndi chinthu nena kuti tikoza kupita kumene kumakangosewera. Chito machigwirisisa chito kuti kodi education ndi kuphunzira ndi kusaphunzira zimasiyana moti bwanji. Ende uzapezana kuti anthu ambiri kumalawi kuno skulu zilimo ma building koma ndosaphunzira. Mwankho maoneka simple koma ndako. Chifukwa chake mzafeza kunena kuti literature imakhala ndi ma theme osiyana. Apesa yakatifusa nklasi mja kuti kodi theme yanji ali kukona uyo amanena zina uyo zina uja zina. So literature ikabwera pa ground osamechita kuitengera specific reason yako imene ukuona kuti wewe kuganiza chimenecho zosempana. Okay, chimozi chimene chandipangisa ilo kuti chimandipasa mafunso ndichonka kuna kuti iwe madera amene umapezekera kumapezeka anthu onse achisilamu ndi ena achikhristu. Kwambirira asana kutenge apolisi kuti afika po kuti no akutenga. Unangotulusa nyimbo imeneja yachuka aliyense amba kuimvera anthu amba kulankhula security yako inali motani ukamaenda iwezi makhala motani popeza kuti umakumana ndi anthu osiyana. Nganija pa ground imaoneka ya simple koma chinali chiwembu. For ndinaiziwa koma kuzera kwa munthu osina nkhutu chokera kumalikulu komweko fa atandisaka anapezana kuti sana ndipeze system yawo imene amachiwembu chimene anachikonza fana kosa chiwembu kola kupanga atake. Yes, and apolisi amene amayenera kuti ndigwire ineyo sanali achilungamo pa nthawi koma ife Mulungu anatikondera. Tikondera kumene kunatikondera Mulungu kungoti pulumusa pofika nthawi imene anazalemba kalata kuti analemba kalata anzathu amuziremo. Muze ma session of Malawi kumbukira nthawi imene akuti ya president Mwatuma Mesho kuti aimbe nyimbo nyoza Chisilamu choncho sitikuvota zigwirizana bujani mavoto ndizime.
zovuta. Okay. Tibwere pa point yokuti akutenga. Mutapita kuchana kusegulira milandu yanje. Chifukwa ndikukumbukira mulandu ndo pakaena kafika kuzili ku Blantyre. Anakuchosa anaza kutenga kupita pa Mulanje. Pa Mulanje polisi. Kena kuwenera hiyo. Kena kupita kuwenera. So milandu yake anakuchajani okay mutakufika koyamba kuti akutengani. Kutengani kuti amati mapala milandu yanje. Zinaenda modani. Ari intimidation. Whereby I wrote and composed a song in order to wound religious feelings. Zimene iwe maganizo mako poyambilira seasonal. Those same hanaso. Okay. Anakupasani kumene kuja iwe ndi DJ Clemo. Ziti Clemo? Oyana Luchen. Sana li Clemo? Sana li Clemo. Okay. Oyu Manuelo. Rasta. Winagama mauchen. Ma videos. Hobu. Temene anala yali ku Mozambique. Okay. Okay. Ndemu studio anazampeza Rasta yu. Ndenda amene anaka kwambiri. Kote mukakhale kundende. So utatuluka community inakulandira modani. Dziko la Malawi inakulandira modani. Komanso mwapadedera kwambiri mafandi ngoza kuti dera la kwano. Chifukwa chokuti ndayankhula kuti ndikudza kuti kwa mix. Kola Silamu komanso kola Khristo. Anakulandira modani kuti mesho wabwiraso mu community timulandire kawe. Kulandiridwa ndiye kunali kusayamba. Koma maziwa chinthu kumapita pa ground. Kana chinangubweresa mantha mu maganizo mwanga. Maziwa mnthu kapanga chinthu china chake menyesa polo. Kaminyere kamene kasitele yakaminyere kamene umaite menuza kandi njomba komaso ati munthu ukamenyesa polo ukamenyesa ka crossbar penalty pa kuruza bwerezo style imavuta zimazavuta. So music ija umuzazi kamanyamuka pali mafuse amene umachita iwe fuse ku knowledge komaso kuchani ku instrumento. Kuti ikalime ati machita fuse ma elements osiyana. Kuchita element ndikupanga kajamba kako kuti kamene kaka specific mavita uyu. Alisa ziziwika. Aziziwika ngoma ikungolira mazono kuti uyu ndi mavita uyu bide. Olo msana yankule. Okay, chimeji kwa nkrenizi chifukwa chokuna kuti nyimbo zako zoyambirira zimalinga zikangoyamba. Even nthawi ya kuchambula Clemo isanafike pokuti Clemo ka rhythm kake kacha alisa machita kudzira kuti amene ndi mesho. Koma nopa unapezekana kuti zinakupangisa kuti mwina mwake zinthu zina uzibweze so mumbuyo. Pamene wakhala chinthu chija ukuchopa. So poyamba music yani maipanga mupanda mantha. Koma so anaita ndipitisa kumene kucha. Nditatuluka kumene kucha kubwera kuno. Ndimachipanga chinthu chija ndikuchopa. Ndechifukwa cha mantha acha ndakhala pa ground chete osalowa mu studio kala guy kwa nthawi. Okay. Tisanapitirire mundikhululukira omvera mwina ambiri mwakumbukira mwina simuna iwale pankatuluka ma voice notes azinzathu achombezo cha Chisilamu amene ankayankhula ndithu kufunisisa atachosa mwina moyo wako kuma ankhula za chiwembu mwa direct anafika popanga photoshop chithu sindikuzanga tunachiona chimene chiona nachiona ndipo anandionesa anali OC ku police komwe ku prison. Okay, chifukwa chithu chimene chacho chinapangidwa the day unali ku Mulanje. Ndi atakujambula magshot ya ku Mulanje ndi amene anthu anatenga chithunzi changu kupanga photoshop. Okay, muntima mwako unachimva no motani kuona kuti music imene mango ipanga for entertainment yamba kupezeka kuti yamba kupereka chiopsezo ku moyo wako zinali motani. Chinali chinthu chozunguza kwambiri chifukwa ineyo option yanga za ku prison ine sina mazikamo kuchokera ku school kuchokera kuchali fine ndagwisa chero kwambiri chali chipazikwe. Music ndapuzira kuchokera ku church nde moyo wanga ndo chipembezo so leo mazo muntu ubero lopemeza kumva ground kuona kuti ari kupita ku prison ai makangati kupita ukupita college ina ndi prison imene ukupita yeso ya zina lake lopya kwambiri ngona tako chimva ai zikutero izi bwana kupitisa ku Blantyre chichiri chichiri unakaka ku chichiri for 2 years is it 2 years remission imakapa mene baja maka ni mapoint yake
Okay. Inspector oya ni matija prison inspectorate. Ama alizo chimezi pangizo mapangeza ama iunikira milandu icha kuti kodi milandu ili modern. Ama vita ndo yenera kukhala kuno. Aye mukazipita. Awa nanga. Awa eti. Ngezi makhala ncho. Okay. Chabuno. Tajita survive mwabwera ku prison mwaganiranso zokuti mwambire kuimba. Kunyumba kona chilandira motani. Kunyumba ama isana chilandiri. Kuti mufuna muyambireso kuimba. Kwambiri anachikana. Amene wadi mai anu. Ondibereka. Ya okuberekana. Anachikana kuti sindofuna so kuti zipitiriza kuimba. Koso ine being music is an innate attribute. Yeah. Kuti chikundizuza ndima kaji ndo kuti chiri mkatikati umafuna kaba kuti uchiyankhule kuti mtima wako khazike bwino bwino. Ndebe ndakhala patsipena kuapempha. Of course zinachitika kuma muziwa munthu ineyo ndikuyenera kuti ndizimba. Kama imba nyimbo zomzunikira bwino. Ndata mazinezi asizingathe kuchitika aso yayi. Tidusa apa ifa zimakhala bwino. Munthu ukakhala kuti uli ni mablanda. Pamene pachokera blanda timakhala kuti tikukonza so chinthu china. Okay, uli pa point yomweyo. Undikonza ngati ndiwe kapena si wewe. Yeah. Koma utangotuluka ku ndende. Panatulukaso nyimbo ina yake imene ndikupira kuti ndiwe ngati si undikonzaso. Amati ashehe mundipepesa. Unatusa ndiwe nyimbo imene? Nyimbo imene yatu ndinaimba ndisana pite prison. Nyimbo imene unaimba sana pite ku prison. Titaimba nyimbo ya Mizikiti choke. Enabera extend ndona kuti panali nkhondo pangwerero. Apera kuzuwa pa bwino pangwerero pali kashabini kana kake. Jet majambula moyandikana ndicho. Mntame mukujambula video? Yeah, majambula studio. Studio ya audio. Audio choncho apo pali ngati shabini. Ndinachoka ni nyimbo yetu tinambira kumakamvera. Kumakamvera mumene mwe. Tikumvera pamene paja panachitika nkhondo yonena kuti inalibe mbale inalibe kolowera inangoyambika kumachimu ndimvesesa chinthu chimodzi. Mwajambula nyimbo mukupita mukayesa ku bar. Kushabini. Muli kushabini kwangu ja kwambika nkhondo. Anayambisa ndani. Anthu amene anazakuya nawo nyimbo ichi. Okay, that means kuti nyimbo yo inayamba kukuusa mpungwe kuchokera musiku loyambirira. Siku ita jambo lido siku meya chifantame anthu nyimbo mango zitenga basi. Mangopita nawo. Inatengera ndi anthu ambiri kopya siku limodzi. Moti nakhala kuti unali kugulisa bozuta utaipangira drama siku lako loyambirira. Kwambiri. Imene ndi inakhala nyimbo so yandengwa patali. Fa inatengedwa kwa nthawi imodzi kwa siku limodzi kwa ndapeza kuti ya ita spread even. So inayambisa nkhondo kubala komweko. Kubala bachi. Koma nkhondo si imazuika kuti ikubwera kwa ndani. Timaiziwa itachitika. Anthu amakufuna iweyo. Nde iwe utangona wati tinangutawa tapita takalowa mu studio. Ashehe mundipepesa. Mundipepesa. Siti maopa hiya. Siti maopa. Okay, but ukuzaji meji na panga ikali crazy. Patango tuluka news yokuti wewe watuluka. Ndi pamene so nyimbo imene ja inayamba kuyenda. Maona toko ya shehe mundipepesa. Mere na imenya next day. Fwa kunachitika nkhondo. Ndipo zinachitika nyimbo imene ya ndi real. Zimene zinachitika pa ground. Kunali nkhondo unona kuti ena anakwiya pana mafunadi kapa mafunadi kutani sasa kuti zinthu zya city mazoona sitina zipewe zinali musada pana ena anatisatabe pana usiku kumalo komwe tinakagora titajite beti tinachoka pa trading pangwere takagora kwina kwake yemwe amwayi atamene nazatengana nawo anazatenga ucheni mattress ifaso kuti anthu be matraka zibe akutita akugosakasaka bwezo kuti nyumba yo tinagona anakutenga mattress wache mmene mucha nyumba tinagona yo satha anafika hadi mmene kujaso tatawa tinakaoloka msinje wa Namazi tapita kugina kwetu mati kwa nyama makacheza kumeneko. Okay, so nyimbo iyo umaimbira kudera kuti kulasira mochuluka kwangwerero kulasira mochuluka kaya mana sione amapita ndikuuza chinthu chi mwina anthu timazitengerera zinthu fati kamnena Chisilamu
Silamu sikuti tingakupangise ukhala Silamu. Yeah. Social study imatuza zinthu zingapo. Wanimisa? Yeah. Asilamu anayamba avota ku Malawi. Apopo tisalowe dibi. Yeah, ite udumwavo. Iyo ngoni yakao ndifuso lo pweka lo mona stand. Tikatengera nkhani zokhuza Asilamu kuvota. Yes, amavota. Ku Malawi? Isavota. Kuvota Malawi amavota. Bwe unimvise. Ku Malawi amavota ndi Malawi. Okay. When people want to I get your so I get your point here. Ndeo chimachitika anthu ife akumalawi kuno timagawikana apa zinthu zina zake zuna kuti sitiriko. Yeah. Fa iwe ndine bobadwa pele tinkabadwa tinabadwa monga Malawi nationality yathu imatulwa. Yeah, imatulwa kuti ndife Malawi. Izina zija ni mabelief ya ife kuja kuzinthu zimene tinazipeza background. Yeah. Munengira muno kwambiri kwaje. Nde kuya Malawi ndi Malawi nzako chifukwa china kuti chinthu chiyeke je Malawi nzako wapanga blanda kumkwira unakuti ufuna uchose moyo wake. Sijina kuvekere. Sijina nimvekere bino. Chinali chinthu chona kuti tinatopisa. Fa literature ndikuseri kwa ndani. Literature ina ili yonse. Fa china chose chimene umayimba iwe munyimbo sikuti neba chikunkonda iya. Alipo ina kechi kumukwisa. Ndizimacheza amena ya. Kuloko amayimbi pali nyimbo ina ikamayimbidwa pacha. Inuso noma neba isu banja. Okay. Ata bitrusa chigamulo. Ena usatira chipembedzo cha Chisilamu anakwiya kuti akupasa zaka zochepa. Pamene abungwera Muslim Association of Malawi anati akhotesidwa. Pamene owasatira chipembedzana yankho kuti sakukhotesidwa. Zinapereka picture tani. Mlandu jadu Olophonics ulipo. Nyasa time kuti usate bundu mune. Pali nyasa time. Ata ineru sinakayenera kupita ku prison. Awandimvesa? Yeah. High Court mlandu yatnapa suda 50,000 fine. Kodi mulipire. Ndiye titatuluka pamene pacha tikudikira GR. Samalemba GR. Mulipire chili chose mule. Mu court munazatulukira amwenye di gulawo. Kenako magistrate anali sunta muwalo. Arazango yanganizana ndi Eugene. Ukanimati prosecutor ya. Ayanganizana majango akuti ameshu paki. Tajoka super jabudikirira GR. Kalo wasukena ali siti kulolani kupereka fine. Yoncho mukakhala kundende 2 years. Okay. Zina temenu kali. Okay. Mulandu ndonera kuti ine nimenenera kuti ndituluke. Ongolipira fine 50,000. Nyimbo yo isazayimbidweso. Koma jina manisa ona kuti ine namvesa because Manchester ndi mena analili anthu acha. Niyo ninamvesa mwachangu. Ora mtu zingati zili chonchi anthu ansatamangizi. Ndacho kumene kuja ndachimvesa kwambiri nditapita pagali muti ndakhala chonchi chifukwa chani. Masintha mulandu ukhala maybe anthu ako ndichita chani. Akukuchita protect. Kuchita kafa. Facha tingati kunena kuti mkwiyo wa umbuli. Mwaza mkwiyo wa umbuli ndovuta kwambiri. Yeah. Umakosa kuononga chinthu china chake bozo ali wako. Chimene chinali chabu na bwera. Kugumula nyumba bozo kwachosa koma zinthu kuzana. Okay, chabu. Pankhani imene ita imapo kwambiri itacheza and then tili ngati mocheza. Mongako ndetitasewera video nini yonse mu ka video akaka. Nyimbo ina yonse kuti Malawi ionere kwa ma minister chema. Ikhoza kha nyimbo iyi. Dilema. Ikhala nyimbo ya Dilema. Video, right? Yeah. Okay, sika mwambie. Sure. Nation, Malawi music and succeed. Kalibe yemwe yada kusankira, kusange John mamuna wako, udasi ya sukulu titalipira, kisango wati ufuna marriage, ife kwatu kudali kusatira, mwana walira nyanga ya nsasi, litutitinsemera, mpana imufotere yeka, lelo wona banja kulive, wabwera wati ufuna langizo, maliro akatuluka nyumba sabwerera, mvula ingaloke motani. Kumandipasa Dilema, ufuna undichosere Yesu, kumandipasa
umanipasa tairema maganizo awili wasiana umanipasa tairema ufuna unichosere Yesu umanipasa tairema maganizo awili wasiana umanipasa tairema ufuna unichosere Yesu umanipasa tairema maganizo awili wasiana umanipasa tairema ufuna unichosere Yesu umanipasa tairema maganizo awili wasiana. Inewo kala bambu wako udayankhula mawu okweteka ipi idashuta limiti kukwinsi chifukwa cha iwe Jenifa udandiuza ine nangobereka ndilibe mphamvu yokamba nawe ndidazera banja ndichiteza banja wosati ndikunyase weiyo sono lelo ndichani Jenifa makani yachayasiya lero waziberekera ana wochuluka timu ya mpira ndi benchi yakwana umanipasa tairema. Okay, takulandira linso kachiwiri pano pa programu yathu imene tikucheza ndi Mesho, oyimba amene ndi odziwika bwino wapaka nthawi amene anapanga hit ndi nyimbo yake yoyamba yomoyo popezeka mu Ndeka Collection Volume 2 ndipo musiku ya lero tili naye panopa. Takamba za oyimba osiyana, takamba za nyimbo zanu mmene munayambira, mmene munapezekera m'mavuto kena koso mapezekano kuti mwayambira. Okay, panopa life imakhala motani mukakhala kuti mwina mukuona kuti munafaitira kana kukhoza ndi kuimba nyimbo za lokolo. Ndino mapayonera kuimba nyimbo za lokolo kwambiri. Okay, mmafira motani mukaonana kuti recognition mwina imene imalandira ino imene imapedza ino ndiyosiyana ndi enanso amene anakupedza na kuimba lokolo. Chifukwa ndikukhulupirira kuti pali ena amene akuimba lokolo lero ndi madolo amene amakoperanso kuchokera kwa inu, amaphunzira kuchokera kwa inu, amene ajali pa top than inuyo. Muntima zima mmafira motani kapena mmachitenga motani chimene chichi? Chimakhala chinthu chabwino tifanira kuti chinthu ukamachichita ngati pali competition kumachichita mabwino. Fa luso sinthu chonena kuti uzichipanga palibepo competition. Okay. Nkatire? Yeah. So wakuti wapanga chakuti wakuti wapanga ndekuti iweso uziyesesa ngati uli player wabwino ground. Uziyesesa na kuti mezi kutere chonchi tichite fuse ichi tipangeso chamba tilowe pa ground tichita tizipita. Okay. So tibwere pankhani yokhuza nokona kuti pali oyimba amene ndi Gibo Pearson mamudziwa. Ndikunziwa. Tili ndi oyimba Fred Malawi mamudziwa so. So tiliso ndi oyimba ina amene koma ndikumfuna ndichule alokolowa chifukwa chokuti ndi amene ali mu category imodzi ndi inoyo. Mukawaona kuti afikira pamene ali paja mwina akulandira recognition more than ineyo amene mukulandira. Sipa makha mwina katima kena ka jealous kuti mwina mwake ineyo mwakuti awanda aphunzitsa ndekha kapena kuti mwina mwakuti. Ayi. Teroko mtima wangu intisi wabwino. Anivesa? Kwambiri kwake. Chinthu pa ground ngati chiri bwino. Let's appreciate. Azili bwino zinthu izi. Fa cholinga cha ground lathu la music. Lobe kuchokera bekale mina interaction yathu ya kina Gibo Pearson. Takati kumenya na shows. Tamine yuwa sana asana fike podi alisa kwa zoe. Amandita na palombe umo makoza kupita kukachita nao mashow. Taenda mambiri tantu maimbiri mozi. Ndipo palibepo ndima wina uli wose umene timaona kuti paliso ground mwina losilirana kapena lopikisana. Fa chimene Mulungu wapereka amakhaona kuti wadani wapereka wasa kadafika nthawi yako amapereka zona dia iwo nthawi imene timkagulisa ife matepe iwo ngati analiko kunalimi Fosolacho lungamo mwaona te ndezi zona kuti anthu abwera anthu afuna aone zina zona dia ndi anthu amene achita recognize kuti iye tione timvere kwa zinthu zina timvere kwa Fred. So
sungapite pamene paja background paja kuti mufuna msafune mukwenda mumvere nyimbo zanga iyayi kuchuka sachuka kawiri maziwa Mwande kumbusa nyimbo ya ina yake. Chuka sachuka kawiri ya ujini ya Black Nina. Anangu kuti simungapange zina kawiri malawi sopo. Sinango tengera kuti iweyo chisomo cha kubira. Uzitani. Zona dia. Background lako uzitani. Fa ineyo ngati Mesho. Ndikapita ku ground kukaimba. Ndimakaimba ngati Mesho. Sindikupita ndikaimbe ngati Billy Kaunda. Sindikupita kukaimba ngati ma Blacks Eye. Ndipita pamene pajapo ndi chamba changa. Okay. Ungalankulepo chani. Pankhani zokhozana kuti of course nyimbo zimeneka kuti matagi zifanana. Nyimbo at least nyimbo zako zifanana. Koma beat samafanane. Okay. So tikambeza anthu awiri amene anthu ambira madandala kuti mabiti wa mafanana. Oyimba Gibo Pearson ndi Fred Malawi. Ndikupanga focus pa hoje foto kuti ndi ma local musicians amene tikwadziwa amayimba nyimbo za local.